Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư, leh anăn dôk hdĭp hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga ƀăng drañ, jing asăp mơ̆ng Đêga Stand for Freedom. Jing blŭ hưn mdah jih jang klei truh ti ala čar Việt Nam, leh anăn hlăm čar tač êngao. Mâo lu mta hdră êlan drei čiăng yăl dliê, yuadah ƀuôn sang anak Đêga drei bra đuĕ yua mơ̆ng sa boh knŭk kna jhat kiă kriê, djuê ana, ktư̆ juă đăo mgô, snei anak ƀuôn sang Đêga drei bra đuĕ hlăm grăp hruê. Yuadah digơ̆ dôk hlăm ƀuôn sang bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăt đa, huĭ krư̆ đăl čăm biêng, djiê hlăm sang war mnă, snei ƀuôn sang Đêga drei bra đuĕ amâo mâo mdei ôh. Drei ƀuh, mâo lu čar ti dlông rŏng lăn ala bra đuĕ amâo djŏ knŏng hjăn djuê ana Đêga drei ôh, msĕ si phung čar Israel, diñu bra đuĕ mơh, mâo lu anôk diñu dôk tar ƀar lăn ala găp djuê phung Do Thái. Leh anăn ăt diñu mâo mmông hruê Aê Diê brei klei găl leh anăn klei myun diñu, ăt dưi lŏ wĭt ti čar Israel, lŏ mkŏ mjing klei hdĭp diñu pô, anôk Aê Diê ƀuăn. Yuadah hlăm hdră êlan ñu mâo msĕ si khua pô hưn êlâo ñu bi msĭt klei ñu čih, leh anăn klei bi êdah mơ̆ng Aê Diê. Anak ƀuôn sang Đêga drei ăt msĕ mơh klei kơ bra đuĕ. Drei đuĕ amâo djŏ drei čŏng čoh čuăn, tui duah klei hơ̆k mơak, klei trei mđao, amâodah klei sah mdrŏng ôh. Đuĕ kyua sa boh knŭk kna jhat kiă kriê, amâo brei klei êngiê kơ anak ƀuôn sang, kơ anak mnuih, kơ klei hdĭp amâo mâo klei găl, kơ klei jing mnuih. Snăn yơh ƀuôn sang Đêga bra đuĕ. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo hŏng truh ară anei hĭn, anak ƀuôn sang drei bra đuĕ amâo mâo mdei ôh. Kyuadah ti krah ala čar Việt Nam, boh nik nak ñu ti ala dap kngư Đêga drei ti Việt Nam, amâo mâo klei êngiê sĭt ôh kơ klei hdĭp anak mnuih Đêga drei. Lu mta hdră êlan phung knŭk kna Yuăn ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei, ñu kăm ghă, amâo brei ƀuôn sang Đêga drei yui êbat ƀuôn anei đuĕ nao kơ ƀuôn dih, leh anăn klei mă bruă mnuă bŏ hŏng klei dleh dlan. Drei čiăng lač ñu phân biệt chủng tộc, ñu kăm bha djuê ana, snei ƀuôn sang Đêga drei ur krao, krŭ kdơ̆ng, bi kdơ̆ng wĭt, akâo kơ klei găl kơ klei jing mnuih, ƀiădah phung knŭk kna Yuăn diñu hăm dọa ƀuôn sang Đêga drei, diñu krư̆ đa čăm biêng, đa diñu bi mdjiê drei hŏng êa drao gun. Đa diñu čăm drei joh jing joh pha, đa joh lăng grơh, snăn yơh ƀuôn sang Đêga drei bra đuĕ ară anei hĭn. Tui si phung ayŏng adei găp djuê Đêga drei dôk ti čar Amêrik, diñu yăl dliê djuê ana Đêga drei dôk ti čar Amêrik. Čar Amêrik jing čar Mi. Truh kơ 12.000 čô leh, tui si diñu lač. Snăn drei bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dưi tlah anei dưi truh kơ anăn. Yuadah dôk ti čar arăng jing sa boh čar knăk knhâo thâo mĭn. Jing sa klei myun kơ ƀuôn sang Đêga drei, anak čô môn adei, hriăm hră mơar, mâo klei knhâo, mâo klei thâo mĭn, leh anăn mâo klei thâo ƀuh sang êlam. Măng hmưi kơ djuê ana ƀuôn sang Đêga drei, msĕ si djuê ana phung Do Thái. Srăng mâo klei tŭ dưn, leh anăn srăng mâo klei srăng lŏ wĭt ti čar drei pô. Măng hmưi klei anăn nanao, nanao hlăm grăp hruê. Snăn jih jang klei kâo čiăng yăl dliê, hưn mdah kơ ƀuôn sang Đêga drei, amâo djŏ knŏng hjăn anak ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư ôh, klei arăng ktư̆ juă ngă jhat, klei arăng mdjiê, kyuadah lu boh čar ti dlông rŏng lăn ala ñu truh kơ klei krŭ kdơ̆ng, truh kơ klei săn asei, yua bruă lăn čar, yua klei hdĭp, yua sang Aê Diê. Drei ƀuh leh dŏ anăn. Msĕ si drei ƀuh leh, dŭm thŭn mlan leh êgao, msĕ si ti Hồng Kông dih, diñu mâo klei ur krao, bi kdơ̆ng akâo kơ phung Trung Quốc, msĕ si bi wĭt lăn ala, êa djuh pưk hma diñu, kiă kriê diñu pô, msĕ si phong trào ly khai, kơ anăn drei ƀuh klă leh. Msĕ si ti Hồng Kông dih, Tân Cương dih, Tây Tạng dih, leh anăn Đài Loan. Ñu mâo lu čar mkă mkăn. Ară anei hĭn ti krah lăn ala drei dôk hdĭp anei. Msĕ si ară anei hĭn drei ƀuh. Kơ grăp čô drei ƀuh leh anăn hmư̆ klă ti čar Ukraine ñu mâo klei bi blah ngă prŏng hŏng phung Nga. Amâo mâo mdei ôh klei bi blah ngă truh kơ djiê mnuih. Anăn jing drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ djuê ana, anak mnuih hdĭp ti dlông rŏng lăn ala. Yuadah sa boh čar ñu nao ktư̆ juă kơ sa boh čar, ñu nao čăm čiêm sa boh čar kơ djuê ana mkăn. Snăn yơh mâo klei krŭ kdơ̆ng, mâo klei mgăl wĭt, mâo klei kiă kriê ƀuôn sang djuê ana mgang. Dŏ drei lĕ wĕ chủng tộc mdê bi djuê ana, dŏ anăn jing sĭt yơh. Drei ƀuh klă yơh, ñu bhiăn mâo kơ grăp boh čar. Snăn hmăng hmưi kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp hlăm čar tač êngao. Brei drei hdơr đru wah lač kơ djuê ana Đêga drei ti lăn dap kngư ti Việt Nam dih. Hlăm grăp hruê, kyuadah dôk mâo phung ƀuôn sang Đêga drei dôk hlăm sang war. Hlăm brô 36 čô ară anei hĭn digơ̆. Digơ̆ tŭ klei knap mñai, kyua klei đăo, nơ kyua lăn čar, kyua ƀuôn sang, kyua djuê ana. Arăng čăm đa ruă, đa truh khŏ, jing drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei. Drei ƀuh msĕ si phung Israel, phung Do Thái, drei ƀuh jing sa klei mơak, leh anăn sa klei mzun, kyuadah diñu lŏ dưi wĭt kơ lăn čar diñu pô. Msĕ si diñu wĭt kơ lăn čar pô, hlăm 6 mlan leh êgao, 16.000 čô, diñu đuĕ nao dôk ti čar Israel, diñu pô. Ară anei hĭn. Drei ƀuh anăn jing sa klei jăk êdimima yơh. Hmăng hmưi kơ ƀuôn sang Đêga drei. Anei ñu sa hruê, giăm amâo srăng kbưi ôh drei ăt srăng wĭt. Ti anôk ala dap kngư, lăn ala aduôn aê drei, anôk Aê Diê ñu ƀuăn, ñu brei leh kơ drei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aê aduôn drei hŏng truh ară anei hĭn. Jing lăn ala drei, drei dôk hdơr, dôk djă pioh, nanao, nanao, nanao. Kyuadah drei jing mnuih, tal êlâo hĭn, pô yuă jơ̆ng ti krah lăn čar anăn. Drei dôk hdĭp kơ anăn êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh, anak ƀuôn sang Đêga drei hdĭp. Anak ƀuôn sang Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo, amâo khăp kơ klei blah ngă, amâo khăp kơ klei roh gah ôh, khăp hdĭp, hơ̆k mơak êđăp ênang, gŭm guôp, nanao, nanao, ƀuôn sang Đêga drei. Hŏng truh ară anei hĭn. Ƀiădah drei ƀuh. Mơ̆ng sa boh knŭk kna jhat, Yuăn klin Việt Nam Hà Nội hriê kiă kriê ti krah ala čar drei. Diñu bi rai klei gŭm guôp anak ƀuôn sang Đêga drei. Ti krah ala čar drei. Ƀiădah ñu lŏ mblư̆ wĭt ñu lač anak ƀuôn sang Đêga drei bi rai klei gŭm guôp ñu lač. Phá hoại chính sách đoàn kết ñu lač. Drei ƀuh dŏ anăn jing sa klei ênguôt kơ knŭk kna Yuăn klin. Kyuadah diñu kƀah hlăm klei thâo săng. Ñu kiă kriê, ñu yua klei jhŏng ktang. Diñu, leh anăn klei ƀai diñu, diñu kiă kriê dơ̆ng mơ̆ng dưr hŏng truh kơ dhŭng. Amâo djŏ knŏng sa boh djuê ana Đêga drei ti ala dap kngư ôh, wăt djuê ana Hmông, wăt djuê ana Khmer, wăt djuê ana Čam. Leh anăn wăt Yuăn pô ăt ñu ktư̆ juă mơh, ăt ñu ngă jhat mơh, ăt ñu bi rai mơh, jing drei ƀuh sa klei ênguôt prŏng. Snăn kâo hmăng hmưi kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp hlăm čar tač êngao. Boh nik nak ñu, brei diih hdơr kơ phung ayŏng adei, amiêt awa, săn asei, dôk ti krah sang war mnă ară anei hĭn. Hmăng hmưi diih đru, dlah trah dlăng mô̆ anak digơ̆. Trah dlăng mô̆ anak digơ̆, kyuadah drei ƀuh sĭt sa čô mnuih ñu ñŭ hlăm sang war. Mô̆ anak kơ tluôn bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei ư̆ êpa. Kyuadah amâo lŏ mâo ôh mnuih mă bruă mkŏ mjing bưp hma, leh anăn klei yui êbat, kăn mâo klei iêt ênang lei. Kyuadah knŭk kna Yuăn klin, ñu khăm kpĭ, gang ghă, kyuadah ñu huĭ, pô sang anăn lŏ mơĭt thông tin hlăm čar tač êngao, lŏ thu thập thông tin dŏ hlăm sang war anăn, mơĭt kơ phung amiêt awa găp djuê drei, ti čar Amêrik, amâodah ti čar Thái Lan, amâodah ti čar Prăng, čar Canada, mâo lu anôk mkăn, snăn yơh ñu kpĭ kpiêt, drei ƀuh sa klei ênguôt prŏng. Hmăng hmưi kơ jih jang drei, thŭn bhang mrâo anei mâo klei suaih pral, leh mâo klei lu klei čang hmăng, lu klei jăk jĭn, hlăm jih jang bruă drei ngă amâo srăng jing hơăi mang ôh. Drei hmăng hmưi drei ăt srăng jing msĕ si phung Israel. Phung Do Thái ñu wĭt kơ čar Israel ñu, drei phung Đêga drei, drei srăng lŏ wĭt kơ čar Đêga drei pô. Dŏ anei amâo mâo lŏ soh ôh dŏ anei, kyuadah lăn ala drei pô, ƀuôn sang drei pô, drei amâo thâo juh đăp lăn čar arăng nanao nanao ôh. Ăt lăn čar drei pô mơh, ñu jăk hĭn, ñu siam hĭn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hmư̆ klei kâo blŭ anei, yăl dliê anei. Msĕ si mkă nao hriê anak Đêga drei hŏng phung Israel bra đuĕ. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê ênuê êpul anak ƀuôn sang Đêga drei.